Татын милям заложить каремын чабей, чабей сортэз ирень. Татын милям вузаноез но вань одӥг палаз, таосыз асьмелэн, категориосыз элитаос да первая репродукция. Басьтэмъёсыз но вань ни, вайылэмъёсыз. Вылӥ ӟечлыко кидыс дасязы Балезино ёросысь «Восход» возёсын. Татын 3000 гектар пала кизёно бусыосы. Почти по половине кизиськом зерновойёс, культураос и многолетние на корма. Ну, туэ основной милям культураос, кудъёссэ кизиськомы, со чабей, сезьы, йыды, смесьёс зерновой йыдыен, сезьыен, кӧжыен, сезьыен, викаен кизиськомы, на корма калтӥськомы. «Восход» возёс кидыс дасясь предприятие луэ, но мийым, кӧс гужемлы луыса, ю-тысь трос ӧз люкаськы, шорлыдын гектарысьтыз 18 центнер басьтыны быгатӥзы. Элькунъя лыдпус эшшо но ӧжытгес, 14 центнер котырын гинэ вал. Соин кизён калтон ужъёсы кутэм уксё но кужым табышен ӧз берытскы. Вылаз ик сӥзьылысен будӥзы удалтытӥсь сылалъёслы дунъёс. Югдурез тупатон борды басьтӥськиз гурт возёсъя Россия министерство. Фактически был сформирован план поставки удобрений, который действует с декабря 2021 по май 2022 года, в рамках которого за каждым регионом по каждому виду удобрений закреплены производители и поставщики, которые осуществляют поставки удобрений по согласованному графику. Валамон кылын верано ке, Удмуртилы кулэ луись удалтытӥсь сылалъёс дунтэм дунын кельтэмын. Нош шугъяськонэз кылдытэ на эстӥськон, со понна возёсъёслы али 20 процентлы тросгес тыроно луэ. Та ужпум но, валамон, сӥзьыл утялтэм ю-тысьлэн дуныз вылын шӧдӥськоз. Шугъяськонъёс кылдыны быгатозы на кунгож сьӧр техникаен ёзъёсыныз но. Полоса ужалоз дыр, потому что иностранная техника, запчасть ум гинэ басьтылӥське, только расходный материал на обслуживание. Просто чидало больше. Китайёсын, надеемся, вань. Китай ещё вань дыр, ӧстэ дыр. Мукетыз сюлмаськон уг тырмы механизаторъёс. «Восходын» одӥг ӧнерчи кыл кутэ но ужа кык-куинь техникаен. Татын туннэ ик кутыны дась куинь адямиез. Тракторъёс вань, а механизаторъёс уг ни тырмы. Секыт уж, егитъёслэн ужамзы уг поты механизатор. Деревеньысь, потому что всё равно гужем кема ужано. Пӧсь, ещё российский тракторъёс не оборудованный соос. Туэ ваньмызлы кондиционер кулэ, удобство ни. Хотя лэсьтӥськомы, кылем арын ньыль тракторе пуктӥмы ни российский сразу кондиционер. Ӧнерчиослэн чакламзыя, туэ бусы ужъёс оштолэзе кутскыны быгатозы, но Балезино ёросын куартолэзьлэсь вазьгес ум потэ, шуо. Лымы туж трос, бусыосын со 70 сантиметр пала, кызьы шуналоз, али валантэм на. Лена Слесарева, Юрий Зеленький, «Иворъёс».